Maintenant, je pense que Aldo, tu vas faire ce que j'attends de toi, hein? Certo. Je veux que tu le fasses devant moi en le regardant dans les yeux. Et que ce sang reste imprégné sur ce canapé. Oh putain. Ici, là, maintenant, monsieur Oh, Ici, là, Attends, vous êtes maintenant. sûr? Maintenant, tout de suite. Vous êtes sûr de nous la faire ça maintenant, les gars? Putain, Sûr et certain. calme-toi, Enzo. Écoute, je sais que t'es pas un mauvais gars, d'accord? Y a rien de personnel. C'est que du business. Très bien. On se voit plus tard, Aldo. Putain. C'est bon, il est mort, putain de merde, arrête de tirer. C'est pas toi qui vas nettoyer après, putain de merde. Tiens, prends le sac poubelle. Putain, t'es plein de sang, Poli. Allez, barre-toi. Ouais, avec c'est ça. bon, j'y vais, c'est bon. Non, tiens, prends ça, toi. C'est quelque chose là. Putain.